Totidem puerum Iesum ita et sacerdotes debent reverenter tractare et portare suis manibus corpus eucharisticum eiusdem Domini Iesu, et eum diligenter protegere, magnifice vestire, efficaciter custodire et devotissime adorare. Et sicut beatus Ioseph aluit, docuit, instruxit et conduxit puerum Iesum secundum humanam naturam a pueritia usque ad adulescentiam, ita et sacerdotes debent alere, docere, instruere et ducere fidelem Christianum, qui alter